G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ nyi bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu le, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ 22 leh 24 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ taˍ ve hk'e chi, yaꞈ nyi ngaˬ tcuhˉ kuiˬ k'oˆ taˍ ve, k'ehˆ baˬ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. K'ehˆ baˬ taˉ ve, hkuiˉ nuˆ k'ehˆ baˬ ve cawˬ le, uˉ tcuhˍ pehˆ k'ehˆ baˬ ve cawˬ, aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ ve cawˬ, haw laˇ ve teˇ yanˇ k'ehˆ baˬ ve. Chaw kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve le, nawˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ-oˆ ce. Yaꞈ nyi loꞈ la taˍ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, peuˬ taˉ teˇ hk'awꞈ ve awˬ pon k'ehˆ baˬ taˉ. Peuˬ taˉ ve teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'ehˆ baˬ taˉ. Yaꞈ nyi ha pa chi ve yaꞈ nyi aꞈ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ awˬ suhˉ awˬ pon teˇ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon ngaˬ chi hk'e awˬ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nyi ma awˬ piˍ k'oˆ ve hk'e a, g'a teˇ g'aˇ yawˇ k'ai ve, g'a teˇ g'aˇ yawˇ k'ai ve awˬ piˍ chi a, awˬ suhˉ k'oˆ ve chi a g'a teˇ g'aˇ uiˍ la ve daꞈ la ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, awˬ g'euˆ hpehꞈ la piˇ-oˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ laˇ ve, awˬ g'euˆ hpehꞈ la ve naˍ baꞈ teˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh teˇ nyi nyiˇ nyi shehˆ nyi awˇ nyi te leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpanˍ k'ai ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ g'euˆ htaꞈ hpanˍ ve chi awˬ hk'e a, awˬ suhˉ htaꞈ, awˬ suhˉ awˬ suhˉ mawˬ tuˬ, awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'euˆ hpehꞈ la-oˬ. Chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, awˬ g'euˆ htaꞈ pa taw awˬ hehnˇ cawˬ la ve, awˬ g'euˆ htaꞈ pa taw kawˆ ve maˇ cawˬ, awˬ g'euˆ htaꞈ pa taw ha lehˬ la ve le. Hk'e htaꞈ pa taw naˆ hoꞈ ve leh awˬ suhˉ, naˆ hoꞈ ve leh ba ve k'oˆ ve chi a, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ geh teˇ geh k'ai chehˇ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ ve teˇ maˇ cawˬ, ba ve teˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw yaꞈ cuˬ cuˬ ve hk'a shuˍ le, hk'eun daꞈ tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui liꞈ awˬ hk'aw g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ g'a henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui maꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve Russia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nyi le. Nawˉ, Russia mvuhˇmiˬ ve awˬ na hpawˇ law k'o, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ e leh kanˉ ca te ve awˬ hk'aw, ha pa hkawꞈ maˬ nawˉ, g'oˬ htaˇ g'a te ve naˉ, a shu g'aꞈ ve kanˉ te ve nawˉ, ha pa hkawꞈ maˬ k'o mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw g'a te ve, ha pa hkawꞈ maˬ k'o taˇ vaˇ, ha pa hkawꞈ maˬ k'o mvuhˇ hpeuꞈ chi hk'e cawˬ ve. Hk'e k'o nawˉ teˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ co-e ma teˇ nawˉ kanˉ maˇ te tcuh. Hkawꞈ ha pa te a law k'o, awˬ hawˉ k'awꞈ yaꞈ la, awˬ hawˉ kanˉ k'awꞈ te g'oˬ htaˇ naˉ, hkawꞈ ha pa k'awꞈ te a nawˉ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ kaꞈ k'awꞈ te, chi hk'e pehˬ piˇ chehˇ ve kanˉ te ve kaꞈ le Russia chaw teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, awˬ g'euˆ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ chaw teˇ g'aˇ le le shiˍ tuˬ awˬ pon, naˆ hoꞈ ve k'oˆ ve awˬ hk'e le, zuhˬ zuhˬ maˇ k'oˆ, nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ le, chaw tuˍ hpfuh teˇ maˬ maˬ k'o g'a hpanˍ k'ai cawˇ htaˇ laˇ, naˆ hoꞈ htaˇ k'o kawˆ a mehˍ hpanˍ maˇ haˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˇ vaˇ k'ai law k'o, chaw tuˍ hpfuh cawˬ kaꞈ mawˬ kaꞈ hpanˍ k'ai haˆ a le. Chi htaꞈ ceh tiˉ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, nawˬ ngaˬ kawˆ ve maˇ cawˬ, hkiˉ ve maˇ cawˬ, shonˇ k'ai ve maˇ cawˬ, dawˇ haꞈ ve maˇ cawˬ, awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e pa taw, ngaˬ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'oˆ gaˇ le. Yaꞈ nyi awˬ k'ehˆ baˬ taˉ k'oˆ ve awˬ lawn, ngaˬ i htaˇ le, hk'aˆ hk'aw chehˇ leh, oˇ venˇ hk'aw liꞈ g'a ca henˇ ve k'oˆ ma, oˇ ve hkawꞈ laˆ hk'e vuiˇ a shu kuˇ ciˇ leh g'a henˇ ve, shu kuˇ ciˇ leh g'a k'ai ve. Teˇ nyi gaˬ leh ngaˬ ve shu kuˇ chi naˆ kuiˬ chi awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a, awˬ hkawˇ kaꞈ tawˆ la ve. Hk'e te leh oˇ shu kuˇ gu paˍ ca maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve shu kuˇ hkui sheh naˆ kuiˬ awˬ hk'aw ve bawˇ shiˍ, bawˇ shiˍ ehˉ oˇ ve nyiˇ shiˍ hkoˇ law ce. Nyiˇ shiˍ hkoˇ law bawˇ shiˍ ehˉ oˇ ve paˍ yuˬ baˬ. Hk'e maˇ heˆ law k'o, hkoˇ a ve chi awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ k'awꞈ awˬ naˆ k'awꞈ te law k'o, hkoˇ e peuˬ maˇ daꞈ. Hk'e k'oˆ laˇ leh oˇ hkui sheh naˆ kuiˬ awˬ hk'aw cawˬ ve bawˇ shiˍ nyiˇ shiˍ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ yuˬ keu a ve naˍ maˇ k'awꞈ keu laˇ leh, naˆ kaꞈ naˆ sha, awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ kaˇ-o naˉ ne. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw bawˇ shiˍ hkoˇ taˍ ve htaꞈ teˇ naˆ naˆ law k'o, shu kuˇ kaꞈ luˬ e tuˬ le. Maˇ luˬ e tuˬ awˬ pon ciˉ leh awˬ hkawˇ kaˇ laˇ law k'o, ciˉ haˆ pa baˬ tuˬ, haˆ k'ehˆ baˬ tuˬ, chi teˇ maˬ htaꞈ Nawˬ hui shu kuˇ ciˇ paˍ leh saiˍ kehˍ ciˇ paˍ kaˇ ciˇ paˍ teˇ hpaˍ le, awˬ hkawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ kaˇ laˇ k'o, haˆ guˆ haˆ nyi haˆ k'ehˆ baˬ leh awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ te tuˬ, chi htaꞈ ngaˬ shaˍ tiꞈ piˇ gaˇ ve le. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ teˇ pawˆ htaˇ liꞈ henˇ htaˇ mvuhˇ Suˉ liꞈ hpeꞈ a k'oˆ ve le, kawꞈ mvuh lonˉ cawˬ yaˇ k'o, mvuhˇ Suˉ liꞈ hpeꞈ a k'oˆ k'o, ca guiˇ to e htaˇ mawˇ teˇ ca vuiˬ htaˇ k'ai leh, ngaˬ uˉ tcuhˍ pehˆ hk'awˇ a ve yoˬ. Uˉ tcuhˍ pehˆ teˇ maˬ hk'awˇ a ve, awˬ hkawˇ teˇ maˬ kaˇ ve k'oˆ maˇ cawˬ. Awˬ hkawˇ kaˇ laˇ leh, hk'e ngaˬ uˉ tcuhˍ pehˆ oˇ ca vuiˬ hk'awˇ laˇ ve kaꞈ maˇ mawˬ sheˍ. Uˉ tcuhˍ pehˆ chi htaꞈ yuˬ a leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ tcuhˍ pehˆ awˬ hk'oˆ gu hk'ehˇ k'oˍ pfuhˍ laˇ ve law. Suˉ liꞈ hpeꞈ a awˬ hk'aw le daˆ caˆ kaꞈ chi hk'e maˇ jaˇ leh, coˇ awˬ hk'oˆ gu teˇ hpaˍ ca naˇ ve maˇ jaˇ. Chaw hawˉ k'ai laˇ, oˇ hk'ehˇ k'oˍ ce laˇ ve chaw uˉ tcuhˍ pehˆ nehˉ laˬ leh, ngaˬ nyi a leh, gu hk'ehˇ kaꞈ nehˉ taˍ law, awˬ peꞈ kaꞈ maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ vuiˬ a ve kaꞈ maˇ mawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'ehˆ baˬ ve, chi htaꞈ k'o hk'awˇ a leh k'ai law k'o, shu kaꞈ nyi maˇ shehˍ, nyi maˇ kaꞈ awˬ peꞈ kaꞈ maˇ daꞈ naˇ. Hk'e pa taw uˉ tcuhˍ maˇ mawˬ htaˇ vuiˬ hk'awˇ a kaꞈ ngaˬ k'ehˆ baˬ leh, yaꞈ k'aw k'awꞈ k'ai ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui laꞈ mehˍ laꞈ sha maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve cawˬ, maˇ daꞈ ve te laˇ ve cawˬ, shu hk'aiˉ laˇ shu k'oˆ laˇ ve cawˬ, hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a cawˬ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o, maˇ daꞈ ve tehꞈ hk'a yehˇ k'ai tehꞈ leh nyi maˇ yaꞈ k'aw hteˇ k'ai peuˬ tuˬ, chi htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ ngaˬ co paˇ shu ve hko hk'aw ti a ve awˬ cehˬ teˇ hpaˍ ca nyi ve, laꞈ law sha law ngaˬ ti ve awˬ shiˍ, ngaˬ ti ve awˬ cehˬ teˇ hpaˍ maˍ laˇ k'oˆ leh ngaˬ ca nyi ve naˉ. Ca nyi teˇ yanˇ htaˇ co mvuhˇ hpe awˬ shiˍ nawꞈ a ve teˇ hpaˍ awˬ viˉ viˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi k'ai ve, ngaˬ oˇ hkui piˍ ciˍ a leh hkui hteˇ ciˉ peuˬ ve laˇ leh, hkuiˉ nuˆ chi ve oˇ g'a hteꞈ heuˆ ve pa taw, paˍ tawˇ nawˆ mawꞈ k'aw hk'e le hpehꞈ sheˍ laˇ k'o, mvuhˇ kawˍ nehˉ ve kawˍ paˆ e leh le, chi hk'e mawꞈ k'oˆ e hk'e k'ai laˇ leh, hk'e yaꞈ k'aw juˇ a kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui oˇ ve teˇ hteꞈ heuˆ laˇ ve, ngaˬ k'oˆ piˇ, Saˍ laꞈ, ngaˬ ve hkuiˉ nuˆ oˇ ve kawˍ paˆ e law yehˇ maˇ g'a-o leh, a maˇ keh maˇ keh, k'ehˆ a leh oˇ ngaˬ kaˇ hk'aw keu a taꞈ, aˉ hk'aw gaˬ law k'o ngaˬ kawˍ cawˬ, kawˍ te leh k'awꞈ nehˉ la k'oˆ ve. Hk'e te ngaˬ hui maˬ nyi puiˉ te peuˬ leh aˉ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ yawˇ kawˍ te leh hk'a dehꞈ nehˉ laˇ ve k'awꞈ daꞈ k'awꞈ tcuhˉ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ teˇ nyi nyi tcuhˉ leh k'awꞈ k'ai k'o, kawˍ oˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ yeˬ laˇ law. Hk'e te pa taw, chi awˬ piˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ k'ehˆ baˬ ve hkuiˉ nuˆ oˇ ve kaꞈ, k'ehˆ baˬ leh oˇ hkuiˉ nuˆ teˇ maˬ k'awꞈ vuiˬ leh tcuhˉ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ nyi ve yehˬ k'a awˬ hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve cawˬ laˇ law k'o, oˇ ve tiˉ nyi ma cawˇ leh nyi ma luˬ chehˇ ve taˇ te. K'ehˆ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, k'ehˆ baˬ taˉ leh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ, chi ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ piˍ leh awˬ suhˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Aˉ poꞈ teˇ k'oˆ veuꞈ htaˇ kaꞈ chi ve aˉ poꞈ veuꞈ ve ngaˬ, oˇ ve zuhꞈ htaˇ kaꞈ awˬ lawn k'o, aˉ poꞈ laꞈ teˇ kaꞈ zuhꞈ leh deh kaꞈ deh sha k'oˆ ma, kanˉ te kaꞈ te sha. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi gaˬ leh oˇ hko hk'aw k'ai leh ca boˆ loꞈ e leh, aˉ chu chaw tcuhˍ laˇ, aˉ chu gaˇ la ve pa taw, aˉ poꞈ chi tzuhꞈ sheˍ laˇ ve. Tzuhꞈ sheˍ laˇ kaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ tsuhˇ k'awꞈ tsuhˇ leh veuꞈ ve. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ k'o veuꞈ kaꞈ veuꞈ sha jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ tzuhꞈ laˇ law k'o, mvuhˇ haw meuˇ loꞈ la ve pa taw, k'awꞈ gawˬ k'awꞈ te leh, awˬ yanˇ gaˬ dawˇ leh ngaˬ aˉ poꞈ chi g'a k'awꞈ k'ehˆ baˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, teˇ nyi le le, daꞈ ve g'a kaˇ ve cawˬ ve, maˇ g'a kaˇ ve cawˬ ve, hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ, nyi maˇ htaꞈ maˇ keunˍ ve dawˇ law k'o, hk'a yehˇ k'ehˆ baˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ gaˇ leh hto laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nuˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ law, ngaˬ shaˉ hkiˆ teˇ maˬ a ciˉ hkanˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hk'awꞈ hk'awꞈ k'ai kaꞈ shaˉ hkiˆ chi hkanˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ to G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve g'a hkanˍ caˇ ve pa taw, shu awˬ kaꞈ pehˬ piˇ ve naˉ. Naˍ baꞈ teˇ maˬ cawˬ, 15249, 15249. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ yaˇ nu yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ gaˇ ve, 15249, ngaˬ 10 tanˇ na htaˇ ngaˬ ve hko naˍ baꞈ, ngaˬ ve hko naˍ baꞈ 15249, Yanˇ gu liꞈ na taˍ ve, saˍ meh pawehˇ hpeꞈ htaˇ kaꞈ, oˇ ve liꞈ maˇ hpeꞈ maˇ te sheˍ htaˇ kaꞈ teˇ hkui အာရုံစိုက် leh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi liꞈ na ve chi g'a laˇ-oˆ. Liꞈ chi ngaˬ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a nyi paˍ saˍ laꞈ ma maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ paˍ maˇ k'oˆ, awˬ ve a maꞈ ciˉ piˇ laˇ leh 10 tanˇ ciˉ awˬ tcuh laˇ-oˆ. Nyi ma shiˍ hk'aw chi hk'e dawˇ leh liꞈ na ve, liꞈ na peuˬ a leh teˇ pawˆ lehˬ nawˉ, piˇ chaw mvuhˇmiˬ awˬ laˬ shoˍ hpawˇ k'oꞈ e ve, k'awꞈ k'oꞈ e leh, mvuhˇ guˇ yaˇ htaˇ kanˉ te ve naˉ, awˬ pa e geh ga ve, July oˇ htaˇ k'o July htaˇ, oˇ ve awˬ suhˉ tawˆ ve leh, laˬ shoˍ teˇ hk'aw k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ mawˬ ve, ngaˬ liꞈ awˬ ce, yawˇ kaꞈ liꞈ awˬ ce, yawˇ kaꞈ liꞈ awˬ ce, ngaˬ oˇ heh puiˉ hk'aw laˬ ve pa taw liꞈ awˬ maˇ ve ngaˬ maˇ shiˍ. Shu hto laˇ paˍ maˇ cawˬ, caˉ daꞈ kehˬ maˇ cawˬ, chi beuꞈ hk'e le chaw yaw leh oˇ kaˇ ve maˇ cawˬ. Hk'e te pa taw ngaˬ oˇ saˍ daꞈ g'uiˇ k'ai ve ma, oˇ htaˇ saˍ daꞈ ceˇ naˇ k'oˆ ve cawˬ. Oˇ ceˇ naˇ k'ai leh, ngaˬ yaꞈ g'awˬ awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ leh sha taˇ na gaˇ. Aˬ htoꞈ ma law le, ngaˬ 10 tanˇ na ve awˬ maˇ awˬ ve shiˍ gaˇ leh, mvuhˇ ngaˬ ve cawˇ g'eˬ ve caˇ awˬ lonˉ htaꞈ phone yaw gaˇ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh yawˇ ca laˇ ve naˉ, saˍ daꞈ k'o, mvuhˇ ve caˇ oˇ ve phone hpeuꞈ leh awˬ hk'e, a shu le hk'e k'oˆ laˇ, ngaˬ caˬ mawˇ, aˬ htoꞈ ma law le, ngaˬ 10 tanˇ na taˉ ve awˬ maˇ awˬ ve shaˍ lonˉ nawˬ htaꞈ na gaˇ leh, hk'e k'o nawˬ ve naˍ baꞈ hk'aˬ ma le, 15249, teˇ hkui vaˇ htaꞈ ngaˬ ca nyi shiˍ shaˍ. Liꞈ k'oˆ teˇ hpfuhˇ kaꞈ paˆ teˇ hkui k'o, liꞈ k'oˆ hpfuhˇ ve awˬ hkawˇ kaˇ hkui le hkui le, chaw paˉ hpfuhˇ kaꞈ hpfuhˇ a hpehꞈ ve leh, nyi ma shiˍ hk'aw hkiˉ ve naˉ le, liꞈ awˬ maˇ awˬ ve shiˍ gaˇ jaˇ ve pa taw, law sheˍ nawˬ ve naˍ baꞈ hk'aˬ ma naˉ, 15249, nawˬ 10 tanˇ awˬ lawn hk'e k'oˆ laˇ ve, oˇ htaˇ taˍ leh ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o naˍ baꞈ 15249 chi ngaˬ puiˉ leh ngaˬ shiˍ leh mehˆ. Liꞈ hpeꞈ aˉ leh nawˉ aˉ hk'aw k'oꞈ e htaˇ, hkawꞈ nyi k'o shu hk'aˇ suh shaˍ ca g'aꞈ e ve, oˇ shaˍ naˆ chehˇ a kaꞈ, oˇ ve suhˆ cehˬ aˉ g'uiˬ haˉ ba leh k'oˍ chehˇ leh, shaˍ maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ, hpuiˇ hkawˇ maˇ kaˇ sheˍ htaˇ kaꞈ, 15249 liꞈ a ciˉ awˬ laˇ G'uiˬsha bon lawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˇ awˬ mvuhˇ hawˉ iˉ kaˆ ca g'a hk'oˆ ve mvuhˇ shawˉ k'o, iˉ kaˆ dehꞈ keu leh chaw nehˬ piˇ te ve leh le, mvuhˇ awˬ iˉ kaˆ ca hk'oˆ ve 15249 yoˬ. Aˬ meuꞈ teˇ hkui oˇ suhˆ ca hkaˆ ve, suhˆ g'a hkaˆ tuˉ ve le le, suhˆ vuiˬ pfuhˇ a ve kaꞈ chaw nehˬ piˇ te leh pfuhˇ k'aw la kaꞈ 15249. Mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ e vuiˬ te htaˇ kaꞈ, maˇ zuhꞈ e sheˍ htaˇ, 15249. Tu la htaˇ kaꞈ 15249. Teˇ hkui teˇ hkui teˇ hkui G'uiˬsha hto piˇ ve pa taw, ngaˬ cheuˬ leh ngaˬ puiˉ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ hkui G'uiˬsha hto piˇ ve pa taw, G'uiˬsha yuˬ awˍ laˇ ve. Hk'e pa taw chi teˇ hkui k'o 35 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Naˍ baꞈ 15249 ngaˬ maˇ leuˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o teˇ hkui teˇ hkui G'uiˬsha hto piˇ ve pa taw teˇ hkui teˇ hkui yawˇ kaˇ leh bon naꞈ laˇ ve. Hk'e ngaˬ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ gaˇ ve yaˇ nu yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, 10 tanˇ na ve cawˬ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ tanˇ, yawˇ ve awˬ tanˇ, oˇ ve online awˬ hk'aw henˇ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma maˇ k'oˆ, interview maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma pon maˇ k'oˆ, nawˬ hk'a te-a ve cuˇ yiˍ mehˍ yaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ law k'o, nawˬ bon lawˬ. Tiˉ tiˉ caˇ caˇ gaˬ lawꞈ yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, naˍ baꞈ maˇ le maˇ nawˇ le, ciˇ yaw e laˇ ciˇ na, chi hk'e taˇ te tiˉ tiˉ caˇ caˇ, oˇ ve chi hk'e te bon lawˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha awˬ nyi htaꞈ maˇ chiˇ baˬ lawˬ. Awˬ laˇ lawˬ, G'uiˬsha yehˇ laˇ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ nyi ma maˇ kawˆ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ. Nyi ma G'uiˬsha g'aˇ va ve pa taw maˇ kawˆ ve naˉ, maˇ kawˆ ve. Oˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, ngaˬ hui shaˍ ca g'aꞈ e, ngaˆ ca bawˆ, aˬ htoꞈ ma faˆ ca bawˆ kaꞈ, oˇ, yawˇ k'ai laˇ ve awˬ tiˉ aꞈ nyi leh awˬ tiˉ daꞈ daꞈ ve aꞈ nyi leh bawˆ ve, hpaˍ k'ai laˇ law k'o chi hk'e g'uiˬ uˉ te yaˇ hpawˇ leh chi hk'e pawˆ bawˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ hteˇ g'a mawˬ k'o, faˆ maˇ k'oˆ, ngaˆ g'uiˬ maˇ k'oˆ, chi naꞈ k'aꞈ peu a le, naꞈ k'aꞈ peu a teˇ bawˆ ve, naˆ hkaˉ ci kaꞈ maˇ k'oˆ, naˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, oˇ bawˆ ve. Oˇ hk'e teˇ hk'e yoˬ naˉ ne yoˬ. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ngaˬ laꞈ shawˍ zuhꞈ taˍ ve, hpuiˇ shaˉ 12 naˆ htaˇ, yehˬ miˉ hpaw laˇ leh loꞈ la leh, Caˬ mvuh k'oˆ ve nawˬ yuˬ laˇ. Yoˬ yoˬ, haˉ tuˬ haˉ tuˬ. Aˬ miˍ hpaw, aˬ miˍ hpaw leh, nawˬ a shuˍ naˉ ngaˬ caˬ mvuh, nawˬ hk'aˬ hk'e chehˇ ve leh chehˇ ve teˇ yanˇ g'awˬ chehˇ, nawˬ a htoꞈ ma ca te la ve leh chaw, ngaˬ chaw awˬ pi chehˇ maˇ sha leh ca nyi haꞈ shaˉ la ve teˇ hkui teˇ yanˇ, nawˬ meh a shuˍ naˉ maˇ ponˬ teˇ hk'aw leh nawˬ phone teˇ hpaˍ cawˬ laˇ. Chi hk'e teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'aꞈ na laˇ leh, ngaˬ meh a htoꞈ ma venˇbaˆ te a neˇ naˍ, maꞈ yaˇ loꞈ la ve ngaˬ bawehˇ hk'aw hiˉ g'aˇ naˆ tuˬ leh, oˇ ve hpaˍ kaꞈ haˉ yuˬ, hpaˍ kaꞈ haˉ yuˬ, haˉ yuˬ baˬ. Teˇ hpawˇ daꞈ miˇ daꞈ miˇ hk'e te leh htawꞈ la ve na, teˇ hpawˇ naˆ tawehˇ vawˆ leh hk'e te, ngaˬ meh htoꞈ ma pa taw ngaˬ htoꞈ ma venˇbaˆ cawˬ neˇ naˍ, saˍ daꞈ pyaˇ kuiˬ k'o shu aꞈ ca dawˆ pehˍ ve maˇ cawˬ, shu mawˇ hk'awˇ ve maˇ cawˬ, shu aꞈ maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve teꞈ chehˇ maˇ k'oˆ, a htoꞈ ma pa taw ngaˬ hk'e te teˇ cehˬ laˇ neˇ naˍ dawˇ hk'e te ngaˬ nyi ma shiˍ hk'aw ngaˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ k'o nawˬ ve yaˇ paˍ nawˬ po kanˉ te paˍ oˇ hpaˇ k'awꞈ na, nawˬ a htoꞈ ma kanˉ te ve le. Nawˬ ve yaꞈ htuˉ hk'aˬ ma le, dollar hk'aˬ ma g'a ve le ha pa teˇ maˬ. Ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ yaꞈ htuˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ yaꞈ htuˉ kaꞈ dollar kaꞈ maˇ g'a. Ngaˬ te chehˇ ve kanˉ chi yoˬ k'oˆ leh, Laˇ huˍ ve liꞈ k'oˆ, liꞈ hpu teˇ k'oˆ, Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ hpu teˇ k'oˆ, ma ve liꞈ hpu, ngaˬ g'aw chehˇ caꞈ paˇ k'oˆ shehˆ maˬ hk'e te htoˆ daꞈ leh, ngaˬ kanˉ shehˍ te ve, g'aw a nyi k'oˆ piˇ nawˬ hui g'aw a nyi. Yawˇ taꞈ pehˇ kuˬ leh haˉ g'aw a nyi a htoꞈ ma k'oˆ mawˬ le. Hpu teˇ oˇ ciˉ hpfuhˆ mawˬ. Hpfuhˆ mawˬ leh oˇ shu htaꞈ hpu taˇ piˇ a ve hpyaˇ paˇ oˇ kaꞈ k'awꞈ nuˇ a ve teˇ maˬ cawˬ la. Nawˬ hpu taˇ hk'aw hk'e piˇ ve hpu le, nawˬ ve hpyaˇ paˇ k'oˆ leh, ngaˬ nyi ma shiˍ k'aw teˇ hkui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va la ve, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ chi hk'e g'a hkanˍ chehˇ-oˬ, chi hk'e na laˇ chehˇ ve cawˬ. Hk'e k'oˆ leh, mehˉ ngaˇ g'uˬ tiˆ laˬ hk'e k'oˆ laˇ k'o, chi aꞈ gaˬ leh ngaˬ gaˬ yawˇ aꞈ chiˇ nyi leh, ngaˬ shaˍ bawˆ k'o choˬ kaꞈ naꞈ k'aꞈ peu teˇ bawˆ jaw le le. Oˇ yawˇ naꞈ k'aꞈ peu ceh chehˇ, mehˉ-oˬ ngaˬ maˇ tiˆ ve k'oˆ ve, mehˉ nehˆ ngaˬ teˇ k'awꞈ yaw piˇ ve, nyiˇ hkawˇ na laˇ ve, mehˉ ngaˇ g'uˬ tiˆ laˇ k'o, ngaˬ coˇ shaˍ bawˆ ve hk'e le bon lawˬ leh, ngaˬ coˇ yawˇ ve naꞈ k'aꞈ peu hk'oˆ bon lawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, chi hpaˇ ve nyi ma heh chehˇ ve htaꞈ a ciˉ yuˬ neh piˇ, haꞈ pehnˇ ve cawˬ piˇ, ngaˬ htaꞈ taˇ tuˬ a ciˉ taˇ piˇ laˇ. Ngaˬ chi hk'e ngeh chaw yawˇ aꞈ mehˆ hpawˇ nyi a leh bon lawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw g'awˬ na g'awˬ na g'awˬ na leh, nawˬ hk'aw venˇbaˆ teꞈ chiˉ maˇ mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui k'oꞈ e shaˍ mehˍ hk'e k'oˆ laˇ. Eˬ, bon aꞈ, ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ chi hk'e ca cehˬ la ve maˇ cawˬ cawˬ k'oˆ piˇ. Awˬ baˬ k'awꞈ tawˆ leh mvuhˇ yeˬ miˉ ca hpaw piˇ a nyi ve teˇ htaˇ, awˬ baˬ awˬ kaˇ hkawꞈ hkeh deh a law. Ngaˬ ca hpeh la tuˬ te ve law, ngaˬ ca yuˬ la tuˬ te ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ poˬ laˇ ve, yuˬ poˬ laˇ ve oˇ ve kaꞈ yawˇ naꞈ k'aꞈ peu aꞈ shaˍ bawˆ ve hk'e leh ngaˬ naꞈ k'aꞈ peu aꞈ nyi leh bon lawˬ ve pa taw, k'oˆ gaˇ ve yaꞈ nyi choˬ kaꞈ hk'a mui a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, a yeˉ a caˇ oˇ cawˬ laˇ law k'o, chaw nyi oˇ nyi leh bon taˇ lawˬ. Caˬ mvuhˇ te ve hk'e le, caˬ mvuhˇ lawˬ ve hk'e le, hteˇ hk'e leh nyi a leh, yawˇ bon lawˬ piˇ aꞈ, yawˇ nyi ma pa laˇ k'o, nyi maˇ shuˍ shaˍ ve maˇ cawˬ, ponˬ kuiˬ g'a ve le. Chi aꞈ ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve, yaˇ nuˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ awˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha chiˇ aꞈ naˍ baꞈ nyi chaw mawˇ chaw k'o teˇ hpaˍ teˇ pawˆ pawˆ naˆ laꞈ caˇ pa taw, tuꞈ hkanˍ hk'aˬ hk'e cawˬ g'a yaꞈ piˇ. Naꞈ k'aꞈ peu aꞈ teˇ chi nyi a leh hteˇ ve awˬ hk'aw le bon lawˬ leh, kanˉ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ awˬ pon, chi hk'e bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn hto laˇ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw, nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ k'awꞈ k'oˆ ve, yaꞈ sheh k'oˆ ve, nyi ma awˬ piˍ htaꞈ k'ehˉ baˬ-oˬ ce, nyi k'ehˉ baˬ taˇ ve awˬ lawn hto piˇ peuˬ. Chi teˇ hkui awˬ hk'aw nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ veuꞈ deh tuˬ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Hk'e pa taw, Chiˇ mvuh ve liꞈ 1 maˬ, ka naˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw k'oˆ a ve, chi ve awˬ hk'e a, daꞈ kehˬ ve အသစ်သောအသက်ရှင်ခြင်း, holy life, daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ hk'aˇ, ကောင်းမြတ်သောဘဝအသက်တာ, chi ve awˬ hk'e a, aˬ htoꞈ ma le k'o, ciˉ tawˇ a taˍ leh shehˆ maˬ ceh teˇ a. Naˍ baꞈ teˇ maˬ awˬ hk'e a, haiˬ ve chaw hui piˇ laˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Haiˬ ve chaw nyi hui laꞈ mehˍ laꞈ sha cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve caˇ, oˇ ve caˇ, chi ve te, oˇ ve hk'e te k'oˆ laˇ ve, maˇ daꞈ ve haiˬ ve tawˇ hkawˇ shu aꞈ yaꞈ tuˬ ve awˬ lawn ca k'oˆ laˇ k'o, oˇ ve awˬ hkawˇ taˇ na ce. Oˇ hk'e k'o lehˬ, nawˬ daꞈ kehˬ ve a shaꞈ g'a la ve yoˬ. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te tuˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui hpu g'a kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ jaˇ, taˇ hkanˍ te kuiˬ maˇ jaˇ, g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ te tuˬ ve maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, venˇbaˆ hpehꞈ tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh lo nawˬ taˇ k'ai ce, nawˬ taˇ juˆ ce. Venˇbaˆ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh taˇ juˆ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ taˇ te. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ pehˇ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ G'uiˬsha law teˇ k'oˆ ve chaw oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ nawˬ hui taˇ chiˇ nyi ce, awˬ chawˇ kaꞈ taˇ te. Oˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui co ha teꞈ ve awˬ suhˉ g'a tuˬ yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ awˬ piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, awˬ suhˉ teˇ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh bon lawˬ tehꞈ, chi hk'e dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, yonˍ ve awˬ suhˉ awˬ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve. Awˬ leh meuˇ lehˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yonˍ yeˬ tuˬ, yonˍ ve uiˍ la maˇ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ leh awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Bon jaˇ mehˍ.